zaman. En üst daha şeyde. Daha En sağlıklı yer orası. Daha sert. rekoru Şeye Tamam, bağlamamışım. oraya bağlamamışlar, ben de gördüm. Ne yapmışlar ya? Su lazım. Su yok mu? Şeyi isteyelim. Dediğin depo isteyelim. Biber hanım. Tamam, ben bir tane depo alacağım, onu tamam açalım. Sıkma. İçeriden suyu açsana. Girer Çok girmez aşırı açma ama. sağda görecek. Çok az mı? Aç. Az aç. Çok mu geldi? Evet, kıs biraz. Biraz kıs. Lazım. Veya bunu şöyle içelim.
durduruyor kendini. Vay. Arkadan çıktı ama. Aşağı düştü parça. Çekim alır mı? Sıkıştırabilir. Dur ona göre. O durdurma neyle yaptın? Titreşim sensörü mü var? Boşa çıktığında bir miktar daha ilerliyor. 1-2 santim bırakıyor kendini. Suyu kapatabiliriz. Ha, makinenin üzerinde. Kendi güçten düşünce Makine robotun üzerinde yani. şuraya ampermetre koymuş kendi alanından, anladın mı? Ampere göre ayarlıyorsun. Belli bir yükte. Direnç boşlayınca tak. Çok güzel yapmışlar ya. Evet. Olay budur abi. İnsansız karot makinesi. İnsansız hava aracı diyeceğiz ama yerdeki bir ha. Şeyi korumak için atışı. Ray monte için iki tane Ha. bir şey yaptık buraya. Şeydeki ya fuarda.